amigos, como, bueno, ya vieron en el título, vamos a fingir que nos desmayamos, bueno, que me desmayo frente a mi perro a ver qué hace. Bueno, ahí está afuera, pero tengo tortillas. ¡Canelo! Ven. Canelo. Solo hay que esperar a que pare de comer. Sí, eso tal vez tarde un poco. Y de repente me voy a tirar, si es que no me pego. Bueno, no lo voy a hacer muy fuerte tampoco, o sea. Cómetelo, Camilo. Ay, su mierda no está ya. ¿Ya? Muy bien, Camilo. Espérate.